abo hingke ang bario paijak sokpaikha hingke tabo hingka kai jeng bari ni dalak rok kijak kholgana ko sini bario tam tong nai tong rin rong paijak ani vlogs no ang bari bising habnai kira mokai bubar baria ko pura bubar kiri mokai bubar baria ko cikon hingkai abo hingka kai bubar barkha thaike abo kai mokai lubia upang ayah dalok kholnai amo kira bising ni ko tamsi dalok hingka mono butua dalok kira buar bar tongkha pura kwbangma khai bari tongkha thainai thai tongo sarung tungsuko sarung tung mani pa ha sarung tung male bakai tong malia pu satungo sarung tung mani ta satung kopra bela tabung ni samung khai ta sanai rokai ko tinta kutungo matongoi samung khayo tungma rok saimani yata tungmarok saiman phono saimi haike matongo ta tungoi ako bohok thaisa sanani tonangnai blai ke satungo phano ongkhoroi samung khaiman ma khaibai ta ke aboni ta mo blai bising si kholi manao umko saja minje kira bising kholo ta naitogoi kira bising ke tung ko maya khasa naitogoi khol tongwa abar sip pura tongtok beri Jini bari ni kira khakmani ko ani manai songno khona bagai khagai tonika khagai means ke dai tonika be jotono sok thangbai kai ko kosok kira kosok khakmani kosok mamang hingkai mo kosok rokno khai alda kai tonika tei ke pura jotono kosok mo kaham hai phano jotono kosok
pura kosok yung mamang gakai anai nake kaham hai ko yang di ke kaham do yang ganai ke ko hamya pura hamya ta jotono kosok moro kosok hingke nong nai tong di paisa dini hingke ani manai tangsinai tak phung asiri jotono no phung kaham tabo khai chung thano nai tongo bajalo gari kari rohnan da lamsok rohon go lamsok hinne tamsigo naikle hana bage अरे कहना क्या चाहते हो dong layo mo sini mo baizal no hinjanai baizalo sobina nita bela hinna nango lama kolok ma main road sobina nita ke himang se 20 minute na wa ba ang na rong no thane block sobo saka hasar mane aske lama hasalo ke tabo bono tun ro hasane ta baizal joron tun mane ta ase hasar ma cerai begenang ta cerai kering ke nok thuk tun ma khana manai nori hoka tabo ke manai no hobayoi noko phirok tongo